Awe nos akinan den bibliotheek na Instituto Correccional, caminda nos a bin entrega certificado na 35 detenido cu a termina nan estudio, nan a sigui diferente cursonan cu a wordo ofrece door di FEPA. Un momento hopi importante, nos a haya oportunidad pa conversa cu nan, splica nan tambe kico e plannan ta y manera nos ta trece padilanti. Obviamente nos sa cu e parti di infrastructura mester di mas atencion, pero e inversion di mas importante ta den nan mes, pa di forma ey nan haya un oportunidad real pa por reintegra y resocialisa back. Y pesey nos a splica nan cu tambe tin hopi mas curso, tambe wordo duna na nan, mirando tambe e survey cu wordo haci, pa di forma ey nos inverti den nan mes. Awe, diferente di detenido nan haya nan certificado pa loke ta small business, pa loke ta sales and marketing y tambe pa loke ta basis kennis boekhouden. Un palabra di danki tambe na personal di KIA, cu a haci esaki posibel, pasobra obviamente pa por organisa esaki, pa mester mantene seguridad, pa mester por brinda e guia tambe na e detenidonan y obviamente FEPA cu a organisa esaki. Locual nos ta hopi importante, ta cu nan ta un certificado work cu ta reconoci tambe y na e momento cu nan logra sali di akinan, nan por tin un oportunidad real tambe pa por haya un trabou. Un pabien grandi na tur esnan cu a logra haya un certificado awe y, manera nos a indica, tambe tin hopi mas trayectonan di cuido, trayectonan di educacion pa nos detenido.